bez pardona. Kaj? Odlučio se na novu taktiku, ciljao samo na romantiku. Njegovi zvijezde gledali su oni, plavi igrali hormoni, prsteći joj odmah dao, no tada već je znao da naručnika imala je mala. Alberta je prokleo istog ljeta, ona mu ne može biti žena. Rodje verte, lotu ne može dobiti on. Rodje verte, suvišni čovjek je on. Priroda utjehu ne pruža, ona sad već ima muža. Tuga i bol sve su